muy intenso. because the cultural ambience is something really special. La poesía, el teatro, todas las manifestaciones del arte. All manifestations of art, poetry, and so on. Y por eso le muestro algunos de las cosas de la ciudad, ¿no? And this is why he put it down here in the bottom, the City of Bridges, the Soto Theater, Liberty Park, and so on. They're symbols of the culture of the city. I love Matanzas. So he says, I love Matanzas. Nuestra pequeña familia estaba formada por mi padre, Our small family was consists of my father, he says, don't want to work here. Okay, switch. this young, My father, mi padre de oficio zapatero, his job, his profession was a shoemaker. y cuando no había trabajo en el zapato, era pescador, So when he didn't have work as a shoemaker, then he was a fisherman. con una característica especial, conocía exactamente cómo se comportaban los peces. So he had a great understanding of the behavior of fish. Era un excelente ser humano, He was a beautiful human being. apasionado de la lectura. He loved reading. No pudo tener estudios superiores porque era de una familia pobre, He was poor, and so he didn't have access to a good education. pero se convirtió en un hombre muy culto But he became a very cultured man. y conocedor de prácticamente todas las cosas por su propio esfuerzo. And just by his own, he was self-educated. Era un verdadero hijo del mar. He was a true son of the sea. Y era un excelente ser humano. Tengo la dicha de que fue mi padre. I was fortunate to have him as my father because he's an excellent human being. Mi madre, Esther Lausurique, My mother, Esther Lausurique, se dedicaba al cuidado de la casa, de los niños, etc. she was a homekeeper, a housekeeper. Pero siempre tuvo una excelente vocación de servicio a los demás. But she always had her own, say, career as a mother. Y Excellent human being. especialmente cuidando la salud de las personas, inyectándolas, curándolas, etc. Especially that of caring for other people, giving them injections, whatever needed. Y esto le ganaba el respeto de todas las personas que conocía, el barrio, etc. And that earned her the respect of everybody in the neighborhood and around her. Era muy bromista, o es muy bromista y jovial. She was kind of a joker and very jovial. Y contagiaba con su alegría a donde quiera que llegaba. And everybody loved her because she had this good jovial disposition. Hermana, My sister, she is white, I am nigger. This is la mezcla de los cubanos, ¿no? the mixture of the Cubans makes very interesting. So he's saying that he's dark complexion, and of course his sister very white. This kind of thing happens. A veces cuando había un conflicto entre nosotros y me regañaban a mí y no a ella, And so sometimes my mother chewed me out, but not my sister. yo decía, Teresa es la blanca, por eso. And so he would say, yeah, because she's white. Mi hermana ha desarrollado una capacidad increíble para criar hijos. My sister had this incredible capacity to have children. Tiene 6 hijos, She has 6 children, 16 nietos 16 grandchildren, y 7 bisnietos. and 7 great-grandchildren.
Sí, gracias a Dios, And thank God, mi madre vive todavía. my mother is still living. Ella tiene en estos momentos 94 años. 96. 96 años. She is now 96 years old. En esta familia, yo obtuve la esencia de mi educación. In this family, I had the essence of my education Y los valores que poseo. and the values that I have. Y puedo decir que soy muy afortunado en haber crecido en este seno familiar. And I can say that I was very fortunate, very lucky to be born in this family. Yo tuve una infancia muy feliz, Had a very happy childhood. era muy querido entre todas las personas que me rodeaban. I was loved by everybody. I was shown love by all those around me. Pero el acontecimiento más importante de mi niñez But the most important aspect of my growing up years fue la campaña de alfabetización que hubo en 1961. was the literacy program that I was involved in when I was 12 years old. Los jóvenes y niños de la ciudad Young people and children of my town and this Havana and Matanzas y en general del país, ¿no? and all over the country. Nos fuimos al campo, a las montañas, a vivir con los campesinos We went out in the country in the mountains to live with the peasants, para enseñarlos a leer y escribir. but in order to teach them to read and write. El nivel de alfabetismo en Cuba era muy alto, And so the analfabetismo. literacy rate was very, illiteracy rate was very high. In other words, very many people did not know how to read or write. Y se hizo este movimiento para poder empezar una revolución educacional en el país. And so this movement to educate and teach literacy and writing, reading and writing, was a movement all over the country. Esta campaña propició el contacto entre sectores de la sociedad que no tenían relación. And so one of the most interesting things that happened as a result of this was that people in the city and people, of course, out in the country came together. Nosotros, niños y adolescentes de la ciudad, ajenos completamente a la vida en el campo, So we as city slickers, we had no idea what life was like out in the country. pasamos a vivir con los campesinos, a compartir sus preocupaciones, sus trabajos. So we learned to know our peasant brothers and sisters in the mountains, how they lived and what they were thinking. Nosotros fuimos sus maestros para que pudieran aprender a leer y escribir. So we became their friends, learning to read and write. Pero ellos se convirtieron nuestros maestros en las cosas reales de la vida. O sea, ellos se convirtieron en nuestros maestros para enseñarnos lo que es la vida. So then they became our teachers too, to tell us how life is like. What is life all about? Remember, he's 12 years old. Yes. Ay, no lo había dicho. Tenía 12 años yo. He said, I hadn't said that, but I remembered that, yes, only 12 years old. Can you imagine? Esos son los muchachos. Esa es la Sierra Maestra, This is the mountain, of course. donde yo fui a alfabetizar. Se encuentra en el oeste de Cuba. This is in the west of Cuba. ¿Y este soy yo? And this is me, This this young man. Pensaba, en esa época yo pensaba que era una persona adulta. At that time, I considered myself an adult. Yo era un maestro. I was a teacher. Y esto fue en Varadero, donde nos estaban preparando para poder enseñar. This is where we were preparing to teach. Y este es el grupo de Matanzas. This is a group from Matanzas where I grew up. Este soy yo.
This is me right there in the circle. Siempre era el más chiquito del grupo. I was always the smallest of the group. Yo fui una persona antes de la alfabetización y otra totalmente distinta después. Okay, when I went in, I was one person. When I came out of there, I was a completely different person. A los alfabetizadores, el gobierno le propició unas becas para estudiar y nos fuimos todos a La Habana. So when we finished our time, how long were you there? Ya. Se acabó. Sí, alrededor de un año, un poco menos de un año. Little less than a year, he was involved with this. And then when they came back to Havana, they were given scholarships. Y ya no volví a mi casa materna. So I never went back to my maternal house. Solo de vacaciones. Only on vacation. Así estudié terminé la secundaria So I básica finished secondary school, basic secondary, y la high school too. and high school, which This is high school with my partners, no, en español. Ya Spanish. yeah. You English, no, you Spanish and English. It's not. So these are my friends here in high school, right? They're secundarios, son sus amigos en la secundaria. ¿No? Este soy yo. That's Eugenio on the end, to your left. And with my ya, jugando en la playa. They're just playing on the beach. Posteriormente ingresé a la Universidad de La Habana. So then after that, he was enrolled in the University of Havana. Cuando tenía 16 años, no tenía edad para entrar. When he was 16 years old. Debo decir que estos años de estudios se hicieron planes especiales. I should say during this time, my studies in Havana entered into studies, special studies. Para poder estudiar rápido y prepararnos rápido para entrar a la universidad. So, well, pre-university, they did some really sped up classes, intense classes. Se hizo un plan donde ingresaron unos 6,000 estudiantes. So 6,000 students. There was a plan for 6,000 students. Y terminamos alrededor de 500. And there were about 500 then that finished. Ya, un plan muy fuerte. So it's really tough. Of course, this is not that unusual in Latin America, where people are eliminated because it's so intense, the studying. I've seen that in Costa Rica as well. Ya. Ingresé en la Escuela de Ingeniería Mecánica de la Universidad de La Habana. So this is the School of Mechanical Engineering in Havana. Pero estábamos en las instalaciones de la ciudad universitaria que se construyó en Cuba y fuimos el primer grupo que vivió en la ciudad universitaria. So he was among the first group that studied in this university. El nivel cultural en general de Cuba era muy bajo. And so the cultural level of Cuba at that time was very low. Y por esa razón, durante el tiempo de mi carrera, tuvimos que salir a diferentes industrias, la industria azucarera, etc. And so at that time, we had to go out to where it was happening, the practical work. Y eso enriqueció mucho nuestra formación como ingenieros. And of course, that enriched our experiences as engineers, students. Y la otra cosa que pasó es que hubo una entrada masiva de estudiantes a la universidad y no había profesores. And so at that time, there was a huge number of students studying, and we had a very limited number of professors. Y algunos de nosotros tuvimos que asumir el papel de profesores durante nuestros estudios. And some of us, while we were studying, we had to become professors as well. Era muy duro, pero lo tuvimos que hacer. That was very tough, but we had to do it.
Y como andábamos en industrias, etcétera, muchas veces no íbamos a clases. And so when we were out observing in the industry, working companies, it was very tough for us because we were students at the same time. Y cuando regresábamos teníamos que estudiar solos para nivelarnos. And so when we got back to university, we had to study hard. Como autodidactas, o sea, estudiar solos. Yeah, so we had to study alone. Y eso reforzó mucho mi disciplina personal. And so that really reinforced my self-discipline, made me work hard and think. Cuando terminaba los estudios, la Escuela de Ingeniería Mecánica, la dirección de la Escuela de Ingeniería Mecánica, So when I finished my studies in mechanical engineering, me propuso quedarme como profesor en la universidad e ir a la Unión Soviética a especializarme. and so he decided to study or to teach there, and as well then to prepare to go to this Russia to study. Por eso, a partir de septiembre de 1970, So from 1970, September of 1970, ingresé en el Instituto de Automóvil y de Carretera de Moscú. so he entered the school here, as you see. Yeah. Para especializarme en las cosas del automóvil. So la to reparación. specialize in transportation, automobiles. Tuve la suerte de tener excelentes profesores. I was fortunate to have very excellent professors. Y en este momento les rindo homenaje a este señor, Alexander Harry Shaney, que fue mi tutor científico. And I'd like to render some respect, great respect for this professor of mine. Un hombre, un gran científico Great scientist. que me dio a mí lo que es la esencia de la ciencia. And he imparted into me what is the essence of science. Tuve muy buenos profesores, especialistas que me ayudaron Great mucho, professors, personas de muy alto nivel científico. very high scientific knowledge they had. Y eso es uno de los aspectos de mi etapa soviética, que es mi formación profesional y científica. And so that was a great part of my professional development as a scientist, as an engineer. Pero mi estancia en la Unión Soviética me dio otro aspecto importante de mi vida. But it gave my life also another very important aspect. Tuve la oportunidad de convivir con muchísimas personas de diferentes nacionalidades, costumbres, culturas, etc. And so a great part of my being there was to have the experience of diverse cultural and many people from many different countries. Y eso me dio algunos valores importantes como la tolerancia, el That gave me respeto, some very important values, as tolerance and respect for other cultures, la aceptación de los demás the acceptance of other people, y la comprensión de que existen diferentes tipos de comportamientos que son reales y aceptables. and to have the understanding then that of this different cultures and people and tolerance. Eso es uno de los valores más importantes que yo tuve en For me, that was one of the most important values that I picked up. cuando teachers Teachers en el instituto, in the institute. las arrobas de Moscú, Yep, you recognize this. en mis estudios, Distinguido señor, distinguished había alemanes, indios, africanos, viví con un iraquí, es He lived increíble. with an Iraqi. We had people from many different countries. Y lo más importante, Most son important, seres humanos igual que nosotros, they're human beings just like we are. que quieren, que tienen sueños, Who love, who have dreams, igual, just like we have. solo con diferentes formas, pero es lo mismo. Different forms, different outcomes, but we're all the same. Y la nieve, And snow. el invierno moscovita que... In Moscow, lots of snow. Right? Y ese es mi título. Finalmente, el rector de la Universidad de La Habana hizo un recorrido por la Unión Soviética y le propuso a los soviéticos que yo hiciera el doctorado. And so his
professors suggested he be given a doctorate. Y bueno, finalmente, en abril de 1980 defendí mi tesis And in 1980, then finally he defended his thesis. y ese es mi título. And that's his title. Entonces, Ingenio en ruso. This is Eugenio in Russian. La vida y Dios Life and God me hizo un gran regalo. gave me a great gift. Parece ser que mi vida lo mereció. Mi vida mereció ese regalo. It felt like my life deserved this. Ustedes conocen ese regalo. You know that reality. Sí, sí. She is right here, Adoración. La oración fue a Cuba She went to Cuba, made a trip to Cuba a buscarme y sacarme. to look for him and take him out of there. No le voy a decir cómo, I'm not going to say how, porque hay una hierba en México mágica because there's a magic plant in Mexico, y me dio DST. and she gave me that tea. Tenga cuidado. Be careful. Me fui a vivir a México So I went to Mexico to live. y en México hice diferentes In actividades. Mexico, I did different things. Bueno, debo decir antes que en Cuba I should say before, in Cuba, trabajé en el Instituto de Investigaciones de Transporte, I worked in the investigation of transportation. la Academia de Ciencias me dio la Science categoría academic de investigador auxiliar, la categoría de la Academia de Ciencias. and investigation in science and so on. Y trabajé en diferentes empresas. And I worked in different businesses. Tuve la oportunidad de crear un departamento de investigación y desarrollo en una empresa He had the opportunity of developing a company e introducir la computación en la gestión del transporte. and to introduce that into the transportation department. O sea, fueron cosas muy innovadoras e importantes. So innovative kinds of things that he did. Y en México trabajé en diferentes actividades comerciales. In different businesses. Fui director de producción de una empresa española I was director of Spanish company. y desde el 2003 comencé a colaborar And from con la 2003, Universidad Albert Einstein. I began to cooperate with this university. Ese es el aula magna de la universidad, el auditorio. Yeah, the auditorium here. Y empecé a trabajar en la impartición de clases de desarrollo humano y So I began filosofía. to work with students human development and philosophy. Ustedes dirán, un ingeniero dando filosofía. And so you would say, mechanical engineering, teaching philosophy. Ya. Yeah, Pero siempre me gustó mucho la filosofía. but I always enjoyed, I really liked philosophy. Y la apliqué en mi vida, And I applied it to my life porque la filosofía para mí because philosophy for me una herramienta para poder comprender y vivir. is a tool to be able to Vivir. just to live. Normalmente la filosofía se piensa que es para saber mucho, muy erudito. Often we think about, these scholars, erudites, right? Know about philosophy. Pero la filosofía es un método para vivir. But philosophy is a method of living. Así How yo, to live. así yo le enseño. And that's the way I taught Estos son algunos de mis grupos it. These are some of my groups of students en la Universidad Albert Einstein. in this university. Pero también algunas universidades me invitaron a dar cursos de maestría And so other in master's programs, other universities invited me to teach. especialmente el Instituto Politécnico Nacional, So in the Polytechnical el Instituto de México. and Institute, Mexico Y Institute. por esa razón tuve diversos grupos de maestría y doctorado. So I had many different groups of students who were
doctoral students as well as masters. Son Masters and doctoral students. médicos, ingenieros, Doctors, engineers, profesores de Politécnico, polytechnic. en un plan que se hizo para superar a los profesores, para que los profesores subieran de calificación. That was so that the professors could be qualified to teach. Goshen. Ahora, now we come to Goshen. A man, right, like this, comes to Goshen. What's he do here? Mi hijo menor My youngest son vivía en Goshen lived here in Goshen, y iba a nacer su hijito, and they're going to have a son, Gorquito. Gordgito. Y él empezó a insistir, papi, ven para acá, papi, ven para acá. Para And hacer so algo. his youngest son insisted, Dad, you got to come to Goshen. Come on. Y vine. And I came. Pero desde que llegué me tracé un objetivo fundamental. But when I came to Goshen, I decided to have this one objective. Eso es producto de toda la experiencia anterior de mi vida. And this was an outcome of all of the rest of my life. My goal. Coming to Y Goshen. sobre todo el contacto mío con diferentes culturas. Of course, a lot of this came from my contact with many different cultures. Recuerdo una vez que estaba en Yugoslavia I remember one time when I was in Yugoslavia, y estaba conversando con un serbio and I was conversing with en Belgrado. okay, in Belgrade. Él hablaba en serbio y yo hablaba en He was ruso. speaking in Serbia, and I was speaking in Russian. En Rusia hablaba con alemanes, ellos hablaban And we talked with Germans in Russian, en ruso y yo en ruso. and of course in Russian and German, Una portuguesa, ella hablaba en portugués y yo en Portuguese. español. and I was speaking Spanish. Pero el común denominador es que éramos seres humanos que nos entendíamos. But the thing is, we all had in common, we were human beings. Y existen dos posibilidades de vivir en otro país. And there are two possibilities when you go to live in another country. Concentrarnos en nuestra nacionalidad y en nuestras costumbres Concentrate in our nationalities and our customs, o integrarse en el lugar donde uno vive. or to become integrated with the rest in the society where you find yourself. Y el objetivo mío que me tracé aquí en Goshen fue ir a la sociedad, conocer sus detalles, su My historia, sus goal, costumbres. my objective was to become involved with the culture here and to learn from the culture here and the language as well, Hablar en su idioma, porque eso es respeto. because that's respect. Por eso, aunque ustedes sufrieran, yo quería hablar en inglés. That's why we're talking about suffering if I were to speak in English. Sí, siempre la pronunciación y todas esas cosas es distinta. Yeah, the whole thing about pronunciation and all of this is just Y different. mi segunda lengua es el ruso y a veces hablo en ruso. So my second language is Russian, and sometimes Russian comes out, Y así sufren más. and that we suffer more. Aquí yo cantaba en ruso con Gwen. And so here he sang in Russian with Gwen. We're talking about Yeah. former pastor here. Y entonces me encontré en la clínica de Goshen con una nutricionista. So then he met in the Maple City Healthcare, Le hablé de esto y ella talked me about habló, this, and she de Don Just. mentioned Don Yost. Encontré a Don Just, hice contacto con él And so I met Don Yost, and we had made contact. y me invitó a una actividad que tenían aquí en el patio. And so he invited me to an afternoon event here in the patio here. Me detengo en Church. estos detalles porque son importantes. I give you these details because it's very important to me. Y Don Just me presentó a Ron Kendall. And so
it just went from one to another. And so Don Yost introduced me to Ron Kennel. Y ustedes conocen cómo es Ron. And you know how Ron is. Ella es la pastora principal de aquí. And she is one of the main pastors here, referring to Gwen Gustafson Zook. Sí. She's kind of on the slide. Me presentó a And so Gwen he introduced me to Gwen, y Gwen me invitó a esta iglesia. and Gwen invited me here to the church. Y ahí empezó otra etapa And here importante began de a mi vida. new stage of my life. Porque la primera vez que estuve en esta iglesia estaba pasando por un momento muy difícil. When I got here, I was going through a real tough time in my life. Y yo empecé a escuchar un coro de ángeles. And so I began to hear this choir of angels. Y esa música y esas voces That music, entraron en mi those corazón, en mi voices. espíritu. Spoke to my soul, my spirit. Y lloré. I cried. Fue muy intenso para mí. It was really intense for me. Ese día por primera vez vi una comunión, porque había comunión ese día. And that was the first Sunday that I observed the communion. Y vi la comunión que yo entiendo. And Pan, I saw a communion, as I understand, pan y jugo. bread and juice, Porque Cristo no podía tomar alcohol. because Jesus wouldn't be able to drink alcohol. Él es el maestro. He's the teacher. Él es la mayor manifestación de la conciencia. He's the greatest manifestation of conscience. Y fue algo extraordinario. And it was something extraordinary. Mi vida cambió. My life changed. Empezaron a aparecer en mi vida ángeles, In my life, began to appear different angels. como Weldon Troyer, por ejemplo. Weldon Troyer back here. Me ayudó a estar buscando una casa, que tenía necesidad de una casa. He helped me to find a house. I needed a place to stay. No, después de muchas carreras, And after, dijo, Vic tiene un lugar para usted. so he said, well, Vic Stolzfus has a place for you. Vic and Marie have a place for you. Y el día que íbamos donde estaba Vic, And the day we got there, where Vic, me dijo antes aquí en la iglesia, ya Vic no tiene ese lugar, and then somebody said, no, Vic doesn't have room, pero tiene una solución. but they have a solution. Okay, fuimos a casa de Vic So we go to Vic's house, y este hombre me propuso darme su casa. and this man proposed to give me his house, his place, Porque se iba al calor, huyendo because del frío. he was fleeing from the cold, going to Arizona. Y yo no entendía. And I didn't understand this at all. O sea, este hombre está loco. This man's got to be crazy. Y le pregunté, le dije, usted no me conoce. I told him, you don't know me. Puede que yo sea un sinvergüenza. I could be a shameless one. ¿Cómo usted me va a dar su casa, How am I going to give you your house, sus libros, your books, su riqueza, su intimidad? what you've got here, your most intimate things? Y su respuesta me dejó helado. And his proposal left me frozen. We are the people of God. And he said, we are the people of God. Where are the pictures? No, todavía. Okay, Todavía. sorry. No pictures. Son las palabras del Espíritu para ustedes. These are the words of the Spirit for you. Es el reconocimiento y la gratitud tan grande que siento por ustedes. So this is the Respeto y gratitud. respect and gratitude that I have for you people.
Por eso, For that reason, es que esto es algo extraordinario. Por esa razón, un for this reason, un día le dije a Weldon, one day I told Weldon, un año después, le dije a Weldon, a year later, ¿cómo puedo hacer para bautizarme? what do I do to be baptized here? Y él dijo, at last. He said, finally. Pasó esto. And this happened. Ellos simbolizan a toda esta comunidad. They symbolize this congregation, this community. Y esto fue lo que pasó. And this is what happened. O sea, me sentí bienvenido, I felt aprobado, cuidado, Cared for, querido, reconocido. recognized. Y les voy a decir una cosa. I'm going to tell you one thing. Cuando uno vive fuera de su tierra, de sus When costumbres, de su one historia, is outside one's country, one's culture, away from one's culture, de sus amigos, de su from aire, friends, su aire, air you breathe, del oxígeno que uno respira en el suelo donde uno nació, oxygen, and the land where you were born, es duro. it's tough. Entre paréntesis, yo les propongo que inviten a Saulo Padilla. And in parentheses, I suggested you invite Saulo Padilla. Él dio una pequeña conferencia He gave a conference en otra clase on another Sunday school class. y describe el drama. He De los describes the inmigrantes. drama. Yo les invito a que lo inviten a que vengan y que les exponga eso. Suggest that you invite Saulo Padilla. Es algo increíble. It's something incredible. Lo dejas todo. Lo dejas todo. Because you leave everything Y vas a otro lugar. and you go to another Y a un place, lugar tan duro como Estados Unidos. and a place so tough as the United States. Yo soy un hombre de suerte. I'm a Bendecido por lucky Dios. man, blessed by God, Porque llegué como ustedes. because I came Y ustedes alimentaron mi espíritu. and you fed my soul. Pero hay otros que están en otras condiciones. But there are others in other conditions. Ahora mismo yo estoy viviendo Right now I'm living en un trabajo nuevo que tengo. a new job that I have. O sea, este es este colectivo, This is us here, right? In this community. y el otro And the other one, es lo mismo pero con signo negativo. but it's the same, but they're negative things. Yo soy matemático, por eso hablo en términos matemáticos. I'm a mathematician, that's why I speak in mathematical terms. Hay discriminación, There's discrimination, hay mala educación, grosería, bad models, discriminación, bad manners. racismo. racism. Es un ambiente tan desagradable. Is a very undesirable ambience. Y yo recuerdo una conferencia que Vic dio aquí sobre el I mal. remember once a conference that Vic gave here. Y él decía que el mal, He said that bad, la evil, única manera de luchar y vencer al mal the era con only way amor. of winning over evil is love. Y se oye muy bonito, ¿no? Se It oye. sounds great, doesn't it? Ahí está. I understand this, yeah. Pero vivirlo But to live it minuto a minuto, día a día, minute by minute, day by day, es muy duro. it's tough. Pero cuando uno realmente lo vive, se fortalece. But when one really lives it, it fertilizes you out. What's the word I want? Strengthens you. Y eso es lo que me está pasando y lo puedo vivir gracias a ustedes. And I can live it because of thanks to you. Una persona que está aquí me dijo un día, One person who's here told me one day, la tarea que usted tiene es transformar ese lugar. what you can do is try to transform that place.
Irene. This is my Marsha. She's my boss. Irene Gross is my boss. She suggested you try to change that place. Yo le debo tanto a ustedes. I owe so much to you people. Pero existe también fuera de aquí But also outside here exists eso que le estoy describiendo. that I'm describing to you. Ustedes tienen una tarea muy importante, You llevar have a very important assignment. el espíritu de este colectivo, el espíritu de esta The spirit of comunidad, this congregation, llevarlo para que el mundo sea mejor. to take it out there so that the world will be a better place. Ustedes no saben lo importante que ustedes mismos son. You don't understand how important you are. Ustedes son algo especial. You're something special. Yo lo sé porque he I recorrido know parte it del because mundo y I've gotten to know you. he vivido con muchas culturas, con I've mucha lived in gente que many cultures, necesita a lot of different la people fuerza que need ustedes tienen. The strength that you have. Yo dije un día, I said hace one varios day, I años, said, y hoy lo ratifico. a few years ago, Yo nunca fui religioso porque I was never religious. nunca vi coherencia entre lo I que never saw any decían, connection between lo que hacían y lo que pensaban. what people did and what they thought. Están en la iglesia rezando y miran los ojos en blanco. So they're in the church praying, and da, da, da. Van donde está el cura, le dicen he pecado. And then I go to the priest and say, I've ¿En sinned. serio? En Seriously, serio, no he fingido. I'm not making this up. Pero cuando salen de la iglesia vuelven a ser los mismos diablos. But when they leave the church, then they go out there and do whatever the little devils do. Porque tienen el mal adentro y no lo han reconocido. Because they have evil within them and they don't recognize it, No lo entienden. don't understand. Ahí está la tarea de gente como ustedes. And there's your assignment, people like you. Yo no sabía lo que eran los menonitas. I didn't know what Mennonites were. Los menonitas eran personas que en los semáforos de México venden For me, galletas, queso. for me, Mennonites were those people at the red lights, the traffic lights in Mexico City that sold cheese. Galletas y galletitas. And little crackers. Muy buenas, por cierto. It was very good, of course, for sure. Pero ustedes son esto. But this is you. Ustedes hablan con el Espíritu. You speak with the Spirit, Y el Espíritu es luz. and the Spirit is light. Y es la luz de Dios. Y es la luz de Dios. And that's the light of God. Por eso yo dije un día y ahora ratifico. Because one day I said, and today I ratify it, I verify it. At last I found the people. At last, I found the people of God.